Azul, azul, yessetma-nwen, merḥba yes-wen ɣer Kula, ass-agi uɣaleɣ-d ɣer-wen s la vidéo tajdidt, neɣ s la routine tajdidt. Ncallah ya Rebbi d la vidéo ara wen-ikksen lxiq, ddut-d yid-i, ad twalim amek i d-sɛeddaɣ la journée-inu ass-agi, sɛeddaɣ-tt-id akken qqaren di lkifaḥ, ass-agi 1er novembre, Kula tkufaḥ di lexya. Mais wagi d lkifaḥ akken qqaren. Donc, ad wen-d-iniɣ, tura kan s j'aime akked commentaire ay d-yessayen la vidéo. سلام، أحلى سلام لأحلى متتبعين. كولا اليوم جاتكم فيديو خارج المطبخ. Donc ديتكم معايا باش تشوفوا كفاح كولا مع راجلها، كيفاش جوزنا نهار تاع أول نوفمبر. جوزناه في الحقل، في الحوش، خاطر كيما تعرفوا هذا الموسم موسم الزراعة. Donc رحنا وكيفاش نقولوا، نقينا الحوش تاعنا باش نجهزوه، باش نزرعو فيه سلطة وشلاضة، سلطة normalement، شوية حشاوش، معدنوس، كزبر، شوية فول، شوية جلبانة، شوية بطاطا، يعني كل حاجة شوية، شوية betterave تاني، وعلاش لا لا. Donc أنا وراجلي يد بيد كافحنا والله العظيم، سخانة تاع اليوم وكافحنا، mais quand même نقينا الحالة وغرسنا شوية بطاطا. نقول لكم ما تنساونيش بال j'aime، ما تنساونيش بال commentaire اللي طلع لي الفيديو، يرحم العزيز عليكم. Donc نقول لكم تبعوا الفيديو حتى الأخير، شوفوا كولا ولا كيفاح كولا، كيفاش جوزت نهار اليوم. Voilà, voilà, dagi nkumaṣa d'abord nfers-d akk iqwiren-a, xaṭer yemɣi-d akk leḥcic, donc amek i teẓram iɛedda uzɣal fell-as, leḥcic yeqqur, ṣafi ilaq ad t-neqyay irkelli, wa ad d-nesɛeddi axebbac i wakken ad yezdig. Voilà, Kula dagi ḥma yeḥya, tersa ara les bottes, donc ddmeɣ-d kan isebbaḍen iqdimen, ddipaniɣ yis liḥala, am akka tettwayim, xaṭer yexya d yexya, donc ayen tufiḍ ɛnec-it akken qqaren, ayen tufiḍ sfirkir-it. Voilà, lmuhim ad txedmeḍ ccɣel-ik, voilà. Nekkini pour moi ur ttmuquleɣ ara akken qqaren lḥaǧa, maḍahir, voilà. Lmuhim ad sellkeɣ ccɣel-iw, ad d-nnejmaɛeɣ, ad xedmeɣ ccɣel-iw akken ilha. C'est l'essentiel. Donc dagi, xedmeɣ-awen-d la vidéo-agi i wakken ad wen-rreɣ cwiya lkuraǧ, i wakken ad tekkrem, ad tekkrem, ad tekkrem. Ad twayim ddunit ɣlayet, kulci yewweḍ igenni, kulci ɣlay. Ur s-neqqar kan ulac ageffur, ulac ageffur, balak Rebbi kullec deg ufus-is yeshel, ad d-iserreḥ i lxir-is, wa ad tezher tmurt, ncallah. Nekkni ad nekker ad nexdem, Rebbi ad ixdem ccɣel-is daɣen. Voilà, am akka tettwayim dagi, ha neṭṭfeɣ axebbac. Ntekkes akk leḥcic-nni izaden. Wamkan-agi, tura twayim ad t-id-neẓẓu d lbaṭaṭa. حبيباتي، هذا الفيديو فيديو تحفيزي ولا باش نحفزكم وندير لكم شوية نشاط باش تنوضوا. اللي عندها حوش صغير تنوض تخدمو، ماشي عيب. مليح، مليح كي تزيدي حاجة لدارك، مليح كي تخدمي وتحركي شوية عضلاتك، منه sport، منه تاكلي حاجة صحية، حاجة bio. Donc مليح كي تنحي حاجة من الحقل تاعك، تعبتي عليه، تاكليه وتستبني البنة تاعو. ماشي كيف كيف كي تشريه من الحانوت، ما عنده حتى بنة. Des fois نشريوه ونرميوه، ما عنده حتى بنة. Donc نقول لكم نوضوا، خاطرش والله ماشي كيما الحاجة اللي تنحيها من الحوش تاعك. Donc تقدري تكوني كيما يقولوا تخدمي الأرض، خاطرش حنايا عندنا عيب، عندنا حاجة في راسنا، اللي يخدم الأرض ماشي نقولوا له فلاح، mais تقدري توصليهم في زوج، تكوني بهيئة جيدة، au même temps تكوني تخدمي الأرض وتساعدي روحك وتعاوني روحك. Voilà، هذا هو، هذه الفكرة بالقبايلية، نقدر نوصل لكم الفكرة بصح بالعربية ندور ندور، سمحوا لي. Voilà، هذا كي راه يكون ينقش غاضية عرضة وسكدي غاف لون سقافات جات ينقش وحدس السياق كي يقور. ومن بعد ينايد خاطي ند نكاثي دي نقشد، إبا ينقشي دار كليا. مي وناخذ كوينا نظام. Voilà، voilà حبيباتي، هنايا راجلي بدا ينقش، هكذا يقولوا له ينقش. على باليش طبل يقولوا له ينقش. Donc يحرث، voilà، يحرث الأرض. أنا Anas-iyi-d, tellement الأرض قاسية، قاسحة، ما نقدرش. من بعد قال لي روحي تقعدي وأنا نكملها. ما بيد هو كملها، أنا رحت وجدت له الفطور. دينا من الدار، لخاطرش كي نخدمو نحبوش ناكلو بزاف. Donc رحت وجدت له شوية كسكس، هو يموت على الكسكس. بعد كي فطرنا، ولينا باش نكملو نغرسو هذيك البطاطا. Voilà, voilà, dagi amek ara tettwalim, Kola tcehwa-d seksu s ṭumaṭic, d yaɛmer-iw, ack-it, d aẓidan, seksu s ṭumaṭic, ass-a cwiya n zzit uzemmur, cwiya lmelḥ, ččiɣ-t s tfifelt timerqet, yeffeɣ-d ma ca Allah. Netta yečča seksu s umeqfuy, donc newwi ayen kan i d-iwejden kan akkagi. Nečča-t rapidement. Mbeɛd nruḥ nkemmel, asmi s-qqaren tuẓut n lbaṭaṭa, xaṭer nugad ad iruḥ fell-aneɣ lweqt, nekkni ur tt-id-nekfi ara, c'est pour ça nečča kan akkagi rapidement, u nruḥ nkemmel ccɣel-nneɣ. هنايا حبيباتي وجدت شوية كسكس، كولا كلاتو بالطوماطيش، نموت على الكسكس بالطوماطيش، وهو كلا شوية مسفوف وشوية فاكية نحيناها من الجنان. هذا التين جبته من عند عجوزتي اللي نقولها من هذا المنبر، صحيت أطاس أطاس. والعنب نحيناه من عندنا. Donc فطرنا وبعد نوضنا كملنا شغلنا. Voilà. Voilà, voilà, nefṭer, nečča cwiya le dessert, nečča yakk ayen iketben akken qqaren. Mbeɛd nekker nkemmel ccɣel-nneɣ. Dagi nekk ad ttheggiɣ lbaṭaṭa, netta ad yeǧǧiǧari. Tura twalim la méthode amek i netteẓẓu nekkni lbaṭaṭa. Voilà, nekkni dagi nxeddem-itt s ijerdan, mačči yiwet yiwet i nesrusu. Mi nexdem ajrid, ad nexdem akk imerjan, mbeɛd ad nsers lbaṭaṭa, syin ad tt-nɣum s ufus. Mbeɛd syin ajrid-nni nniḍen ad d-iɣum ajrid-nni n wadda, voilà. Tura twalim la méthode. Voilà, dagi ha-t-an yekfa-t akk s nnqec. Siniɣ akka iṣeḥḥa Rebbi, ncallah. Voilà. Tura dagi ad twalim amek ad tt-id-neẓẓu. Voilà, ixdem ajrid, si syin ad s-ixdem akk akkagi imerjan, bac tabaṭaṭat-nni ur d-tifyiwi ara ɣef wakal asmi ad tt-nessew. Voilà. Si syin, mi yekfa yakk, ad as-d-nessers lbaṭaṭa. حبيباتي، كي حرثنا كامل هذاك التراب ولا هذيك القطعة اللي خصصناها للبطاطا، بدا يدير شوية، كيفاش يقول، أجريد، والله ما على بالي، يخدم أجريد. بعد نديرو حفر هكذا ونحطو البطاطا ومن بعد نغطيوها، بعد نزيدو نديرو سطر واحد آخر، voilà، سطر. هذه هي الكلمة اللي لقيتها. Donc من بعد نغطيوها هكذا باليد، voilà، نغطيوها كامل باليد ومن بعد نعاودو نغطيوها بالتراب، voilà. Dagi amek ad twalim, nemɛawan, xaṭer ma yiwen weḥd-s ad idiguti, ṣafi ma aya tella wa k-id-iɛawnen, neɣ akken qqaren ad k-id-iḥamin, ṣafi tekfuḍ ccɣel-ik di dqiqa ur tettfaqeḍ ara. Yiwen ad iǧǧiǧiri, yiwen ad isusu lbaṭaṭa, yiwen, ṣafi toujours yeqqad yiyi umɛiwen yid-k, même temps kud ad tqeṣṣreḍ, akken ur s-tferruḍ ara i lweqt amek ad iɛeddi. Ṣafi dagi netta ad iǧǧiǧiri, ad ixdem ijerdan, imerjan, nekkin ad s-d-ssursuɣ lbaṭaṭa. Voilà, ma akka tettwalim, dayen neslek-itt-id irkelli. Tura teggra-d l'étape essentielle di lbaṭaṭa-agi, acu ad s-nexdem neɣ deg wayen akk ad teẓẓum, ilaq ad terrem leɣbar bac ad awen-d-teffeɣ lbaṭaṭa-nni telha. Ṣafi dagi, aha netta ay yettarra leɣbar si lǧiha, nekk ad d-ttarraɣ si ttɛemmireɣ ɣer tberwiṭ ad tt-ttacareɣ, wa ad d-rreɣ si lǧiha ufella i wakken ad nsellek ccɣel-nneɣ rapide. Voilà. Atan amek ad tettwalim. Ṣafi, dagi amek i wen-d-nniɣ, ilaq ad terrem leɣbar, axaṭer leɣbar i yessemɣaren rrezq. Tura yeggra-d kan, ncallah ya Rebbi, ad ɣ-tt-id-issew seg yigenni, u ad terbeḥ lbaṭaṭa-nneɣ, ncallah a Rebbi, amin. حبيباتي، هنايا كملنا خلاص، غرسنا هذيك البطاطا، نقينا الحوش تاعنا، نحينا الأعشاب الضارة، الحشيش، نحينا كامل هذوك الحوايج اللي ما نسحقوهمش، حرقناهم. والبطاطا خلاص كملناها، ودرناها شوية سماد طبيعي، donc تاع الحيوانات تاعنا. بقى سوا، بقى غير ربي يسقيها ما يسقيها وتجي الأمطار باش هكذا يكون رزق هايل باش نستنفعوا به إن شاء الله يا ربي. Ncallah, akken qqaren, ad d-iwet ugeffur, wa ad tsew tmurt, wa ad ikker rrezq, wa ad d-itḥaya yakk wayen immuten, ncallah. Voilà, dagi tura, atan igenni i d-yettɛemmir, ncallah ya Rebbi ad d-iṣubb lxir-is, ncallah. Wa ad terbeḥ tmurt, wa ad teǧǧuǧeg akk ddunit, ncallah ya Rebbi. حبيباتي، وصلت لختام الفيديو. إن شاء الله يا ربي الفيديو تاع اليوم عجبكم، إن شاء الله ديتو فايدة، إن شاء الله نحيتو الخيق مع كولا. ما بقى لي غير نقول لكم خليتكم في أمان الله إلى فيديو آخر إن شاء الله. Wwḍeɣ-d ɣer taggara la vidéo, ncallah ya Rebbi la vidéo ken-iɛeǧben, la vidéo ay tḥewsem, la vidéo ay teksem lxiq. Iggra-yi-d ad awen-d-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di laman, di talwit, la vidéo d-iteddun, ncallah ma yebɣa uḥnin. Bye bye.